Oke, kita mulai dari sini saja. Kali ini saya akan menyervis headlamp Avanza PTI tahun 2008 2011 sama aja. PTI ini udah sebagian saya rock. Ini akan saya perbaiki supaya mulus atau seperti baru lah kelihatannya nanti. Nah, ini baru sebagian saya rock. Mau tahu hasilnya, ikutin video ini sampai habis. Saya di sini menggunakan kaca buat ngerok untuk menghilangkan jamur-jamur ini yang sudah sebagian saya kerok. Sebagian jamur kuning yang bercak-bercak dengan kaca ini insya Allah bisa dikikis seperti ini untuk menghilangkan baret, bercak kuning, jamur, lem dan sebagainya yang tentunya tidak terlalu begitu parah. Maksudnya tidak begitu parah kerusakannya ya. Ini saya crok begini. Kita harus mengorok sampai semua permukaannya itu seperti ini. Sebelumnya crok seperti ini, kuning. Dan ini yang baru pertengahan recycle. Oke, kita lanjut untuk mengamplas. Yuk, ikutin.
Oke, kita lanjut untuk penghamplasan. Oke guys, ini yang tadi sudah saya hamplas. Ini sudah saya keseluruhan hamplas. Nomor 400 seperti ini. Tinggal dihaluskan saja. Terus dipoles. Ya. Tonton sampai selesai guys. Oke. Ini lampu yang sudah saya hamplas halus dari 400, 1000 dan 1500, dan ini tinggal dipoles saja. Oke, mari kita poles. Oke, di sini saya menggunakan kompon kaleng ukuran sekilo. Komponnya dia itu kompon ini putih. Kita ratakan ke seluruh bagian mika yang tadi kita sudah poles. Juga di sini saya menggunakan mesin poles ya guys. Mesin poles merek apa aja sih bisa, yang penting khusus buat lampu mobil.
Ini saya menggunakan pomponya itu semaksimal 3 kali supaya baret-baret yang dihambat itu, yang di mika bekas hampasan menghilang, supaya mulus, supaya tidak ada bekas seperti gores-gores hamplasan. Maksimal 3 kali ya guys. Ini baru yang kedua kalinya. Kita coba sekali lagi biar benar-benar mulus ini mika. Nah, ini dia hasilnya setelah dipoles 3 kali polesan dengan mesin poles. Ini masih 50% ya guys. Kalau mau maksimal sekitar 100%. Kalau mau maksimal 100% ya harus dibongkar, dibersihin luar dalamnya juga, karena ini ada debu-debunya. Oke, kita lanjut untuk pembongkaran. Oke, kita lanjut pembongkaran. Pertama-tama kita bongkar, ada baut di sini. 1, 2, 3. Ada 3 baut. Kita lepas dulu bautnya.
Di sini saya menggunakan hair dryer untuk memanas lampu supaya bisa kebuka terus. Dan ini panas banget guys hair dryernya. Kita panasin dari batoknya, dari belakang batok sampai merata panasnya ya guys. Dryer sampai keseluruhan batok yang ada lemnya, seluruh lingkaran. Bagian ujung belakang. Kita buka. Di sini saya menggunakan alatnya kape buat mencongkel mika ini. Jadi kita congkel dari sini nih, dari bagian sini. Awal-awal pembukaan di sini ya. Main keras. Perlahan-lahan saja bukannya ya, takut pecah kalau membongkarnya asal-asalan.
Setelah dibongkar, terlepas dari batoknya. Sekarang kita lanjut pembersihan mika dalam, bagian dalam. Baik, kita lanjut. Bagian dalam kita bersihkan. Ini masih kotor, masih ada debu-debu. Di sini saya menggunakan tisu paseo. Kita pertama-tama bersihkan dulu debu-debu yang ada di dalam. Dan saya menggunakan kit untuk pembersih dalam. Kita semprotkan. Kita lap pakai tangan dulu sampai merata. Lebih jelas. Dielap secara perlahan saja ya guys. Kita lap juga bagian dalam menggunakan tangan. Tangannya tangan kosong ya, bersih dan tidak ada lem tangannya. Halus tangan yang bersih. Ini guys, hasil dari awal tadi pengerokan sampai finishing, dan ini tinggal ditempelin saja. Coba, ini hasilnya. Ini vektor yang tadi ya. Di sini untuk vektor saya tidak menggunakan alat apapun kecuali tisu dan uap napas. Kalau pakai beginian biasanya dia vektornya lontok. Saya menggunakan uap seperti ini.
panasin lagi untuk pemasangan. Ini sebelum dipasang, yang tadi bekas dibongkar ini harus dirapetin lagi supaya tidak terlalu kebuka, nanti hasilnya rapat ya, dipanasin lagi biar rapat. Kita HDR lagi seperti tadi, tapi sekarang bagian lemnya di rel untuk mendapatkan ini juga bekas pembongkaran tadi, supaya lebih hasilnya itu lebih kelihatan rapi, tidak mengecewakan pelanggan. Kita panasin, terus kita pakai tangan lipat seperti ini. Ada begini nih, sekalian tinggal yang bawah. Lipat lagi biar nanti hasilnya itu rapat dan maksimal. Oke, kita lanjut panasin semua lemnya, baru kita tempelin mika yang tadi. Panasin semua lem yang ada di lampu ini. Sekarang tinggal mikanya dipanasin. Ini di mikanya pun masih ada lemnya, saya panasin lagi supaya nanti bisa menyatu dengan yang ada di batok. Dan kita tempelkan. Ini sudah panas, itu panas seperti ini. Saya masang lagi seperti tadi. Ini guys, tinggal didorong saja seperti ini biar lebih maksimal. Kita rapatkan bagian ini. Sampai semuanya terkunci kembali seperti semula. Ini dia. Kita pakai alat bantu supaya lebih rapat lagi. Saya menggunakan tang biar lebih rapat.
tinggal kita baut tadi yang ini nih, yang dibaut. Sudah dibaut semua, dan ini hasilnya. Oke, ini hasilnya yang tadi sudah saya servis. Nah, ini dia. Untuk bagian mika ya segini cukup worth it lah, cukup bening. Ini yang tadi saya rapet-rapetin. Biasanya kalau sudah bongkaran seperti ini, kita harus menggunakan lem tambahan karena sering rawan sekali ini masuk air. Paling menggunakan di sini lem silen, lem akuarium seperti itu juga bisa. Buat jaga-jaga aja supaya tidak kemasukan air kalau lagi dicuci atau kena air hujan. Ini dia. Ini sesudah servis ya guys. Dan yang ini belum servis nih, yang lawannya sebelah kiri. Oke guys, cukup sekian video dari tutorial cara servis Avanza lampu depan ya, lampu depan Avanza 2008 sampai 2011 Avanza PPTi. Nah, ini yang sudah diservis tadi, itu yang belum. Nah, ini kan satu pasang. Nah, ini belum diservis ya guys. Ini yang sudah diservis tadi. Oke, begitu aja. Like dengan video ini, dislike jika tidak suka, dan kita ketemu lagi di video selanjutnya. Yuk. Lumayan juga ngerjainnya.